Halo Bunda, kali ini aku mau bikin jeruk beras campur madu. Ini resep andalan aku ketika anak aku batuk dan pilek. Madunya terserah ya, boleh Al-Shifa ataupun merek lain. Yang penting 100% madu asli. Kalau yang ini aku pakai madu hutan liar yang ada di minimarket terdekat. Videonya aku skip aja ya, soalnya terlalu panjang kalau untuk ditampilkan semuanya. Ya Bunda, di sini aku kasih air hangat supaya madunya mudah larut ketika dicampurkan dengan jeruk. Alhasil jeruknya jadi jeruk beras hangat gitu.